Na mi lumelisa baituti ba ba lateha ba ba ngile kosi ye ya Diploma in Pre-Junior Primary Education. Mi na itumela ku mina kuli mu ziba kuli tuto ya mina ye ki Mother Tongue Literacy and Development 3. Mi code ya luna ki kuli DPP DJP MT 3 Silozi. Kona kuli mu swana ku ziba hande-nde-nde kuli lika zeo mu swana ku zi ziba kuli fa ha mu to ñola tatubo ye, mu swana ku li beya zeo, kapa mu inzi mwa sitopa sa pili, kapa mu inzi mwa silimo sa bubeli, kapa sa bulalu. Kona mo ni zibelanga kuli mu kone ku ziba kuli ha lu beya 3 fa, lu beile kuli luli-luli se mu feleleza cwalo, ki mina ye mu feleleza cwale. Mi mu si ke mwa libala ku beya ona makodi a. Mi sina ha ni bulezi, mwa ni ziba kale mina, ne se lu inzi ni mina lilimo ze peli mane se li kona sa bulalu. Mi mu tokomele hande-nde-nde-nde kuli Silozi ki tuto ni yona ye swana inge lituto ze ñwi. Mi fa, ha ni tile fa, ni tile kwa ku to mi koca, sulu mina ye mu feleleza, kwa ku to mi koca kuli mu zibe kuli ni tuto ye ni yona ki ya butokwa hahulu. Mi tuto ye ni yona i bata ku itukiseza. Haiba ha mu itukisezi, ha ku na ko mu ka ya. Ha ku na ko mu ka ya. Mi ni bata kuli mu ni teeleze hande-nde-nde kaufela ze ni ka bulela, mi kona ze mu ka latelela ka ku itukiseza tatubo ya mina. Sina mu ni ziba hande-nde-nde, libizo la ka ki na Mufumahali Mwiya Anna. Sina mu ni ziba, mi nombolo ya ka kaufela na i ñolanga ona fo. Na ziba, na itumela hahulu ku bale ba ba lizanga, kuli ba to utwa, ba bata ku ni buza kaufela fo ba hakanyeha. Mi mwa kona ku ni lizeza, ku buza kapa ku ñola liñusa kuli mwendi ku na ni fo mu hakanyeha kuli ni kone ku mi tusa. Mi mu ñole kuli, mu ñole fa nombolo ya ka, kapa mu ni lizeze haiba mu bata tuso. Mi fa muhato wa pili, sina ni bulezi, lu bulelanga ka kabukanyana kao. Mi kabukanyana ka, mwa Sikuwa ba buza kuli ki syllabus, ni luna lu i biza kuli ki syllabus. Mi mu swana ku bona kuli luli, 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 mwa Silozi sa luna, sina mu ziba kuli Silozi ki mushobo wa habo luna, lu tokomele hande-nde-nde-nde-nde. Sina ze ni bata ku mi bulela fa kikuli, ha ku na tuto ni tuto ye sa itukiselizwi. Kapa wa i ziba cwañi, wa i bulela hande, wa lola ka yona, ha u lobezi, u swana ku bona kuli wa ina, u nge buka yeo, u kale ku itukiseza za tatubo ya hao kapa ya mina. Sina ha ni bulezi, kona kuli ba bañwi ba ziba ku bala, ba bañwi ba ziba ku ñola, ba bañwi ba ziba ku teeleza, ba bañwi ba ziba ku bulela. Kono tatubo ha i yo ku zeo, kapa u ziba ku bala, mutu ha mu itukisezi, mu swana ku bona kuli mwa ina ni ku itukiseza hande-nde-nde-nde tatubo ya mina. Mi mu to ñola lika ze swanela. Mi ha mu ñola fo, mu talime hande-nde-nde linepo ze filwe. Kakuli mo ni bonelanga ku ba bañwi, ba ñola fela kuli u ka yo iponela. Fo ku na ni linepo ze ñata, kona fo ku ñola lika ze nyinyani. Fo ku na ni linepo ze nyinyani, kona fo ba ñola lika ze ñata. Cwale ni bata kuli luli, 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 mu itukiseze, mu be ni ciseho ya ku itukiseza mushobo wa habo luna. Na ziba kuli ha ku na mutu ya to iñolisa tuto ya sa zibi, ya to iñolisa mushobo wa sa zibi. Mi lu ziba kuli mwa naha ya luna mo lu na ni mishobo ye miñata, ñata, ñata, ñata. Kono bani ba lu file kuli yo muñwi ni yo muñwi a eze mushobo wa habo yena. Cwale ha ku zibi kuli mutu yo muñwi u yo batangwa kwa mushobo wa batu ba bañwi wa sa utwi hande. Fo ni bulela fo kikuli, ba bañwi ba siyanga Silozi, ba yo nga Sikuwa. Mi ha ba inzi mwa Sikuwa mo, kona mo ba ka ina luli, mane, mane, mane ba yo zwa fa ni ku siya fela. Cwale kiñi ku sa iñolisa fela mwa mushobo wa habo mina, o mu utwa hande-nde-nde-nde-nde? Wo ha mu lobezi mwa lola ka ona hande-nde-nde-nde-nde. Ha mu fumana mutu mwa bulela ni yena hande-nde-nde-nde. Na ziba kwa hae lu na ni mishobo ya luna ye lu bulela, kono ha lu kuta kwa sikolo, kona tuto, kona mushobo o lu bulela wo. Mi kona mushobo o lu ituta ka ona. Mi kona mushobo o lu kopanela mwa naha ya luna mo, mwa sikiliti sa luna sa Zambezi. Ni lu bata kuli kaufela luna lu itukiseze luli. Mi sina ona cwana ni tile kwa ku to mi koca, ni mina mu to luta ba bañwi, ni bona bale ba bañwi ba yo luta ba bañwi. Ona fa kambe ne ni si ka eza ona kosi ye, kamba fa ha ku na se ni ziba, ha ku na se ni ka mi bulelela. Niheba kuli bula kuli mwendi ku na ni masheleñi, kono lu bata kuli puo ya luna ni yona i zwelepili. Lu yo kopananga ni mishobo ye miñata-ñata ha lu yo eza kwa makosi a mañwi. Imi mu ka fumana kuli Ha ba buza kuli ba ba eza mushobo wo ki bo mañi, mane ba yemisa mazoho ki ba bañata. Ba ba eza mushobo wo ki ba bañata. Ha ba taha ku luna ki na ni nosi. Mwa bona fo, imi ki ba bañata peto ba swaba kuti ha ba koni ku ya kwa kosi yeo kakuli ki Silozi. Cwale na mi bulelela mina kuli bupilo bu yemi fa kosi. Fo lu simuluha, ki fo lu simuluha. Isiñi kuli kuti a bona u inzi kwa Windhoek, ni Silozi ho sa bulela. So bulela fa Sikuwa. Sikuwa ki mushobo wa ba bañwi, kona ba sa u siyi. Kiñi ha mu sa lati ni mina mu natelele fa mushobo wa luna, fa mushobo wa mina o mu ziba? Mi mwa muhato wa bulalu, lu kandeka hanyinyani ka za tatubo. Mi sina ha ni tile kwanu, ki ku to mu koca ka mo mu swana ku alabela tatubo ya mina. Ba bañwi mo ni ba bonelanga, ha ba itukisezi, kakuli u ka bona fela niheba fa pampili, fapilaa pampili, ki ku takaula-takaula fela, ha sa ziba kapa ki Silozi mañi se, kapa ki Silozi mañi se, kapa ki Silozi mañi se. Kona kuli ki ku takaula fela. Ba si takaula-taka kuli kapa si ka itukiseza. Ha ku na sika se mu ka eza, kona mu bonanga kuli niheba ku matisa mota, ku na ni tubuka to ba fa, ku bala luli. Heba u ka bali kabuka kale, u ka yo siyala u nosi. Kona kuli niheba ona fa, mu sweli ku drive ona fo, mu sweli ku ituta ku drive ona fo. Kona kuli ha ku na mo mu ka paseza, mi mu swana ku ziba kuli tuto ni tuto i ya fa, linepo ki bukai, inge ona ye ya luna. Kaufela ha zona linepo, lituto ze mu ituta kwanu, li ya fa linepo ze swana. Eeni, kona kuli ha lu ka ya ka lipuo ze, kona kuli lipuo ni lipuo li ya fa linepo ze swana. Imi mwe kaufela ha mu inzi fo, ki mina mu feleleza silimo seo se si taha. Mwa ziba kuli hande-nde kuli mu eze hande, mu swana ku fumana bukai. Imi mu swana ku bona kuli luli-luli mu pase lituto za mina, mu pase tuto ya mina kuli mu fumane 50. Imi ha mu sa i fumani 50 yeo, ha ku na ko mu ka ya. Mu kana mu kutela, inge mu kutela, inge mu kutela. Ha ki kuli mwendi ki kuti he si Silozi, kono se si pasiwa fela mo, mu takufulile. Si bata mutu kuli a ine, a bale. Mutu a itukiseze. Wa kona ku ya kwa masimu kapa ku ya kakai, ha mu ka yo kuta, mu nge buka ya mina, mu talime-talime. Heba mu ziba ku yo tahulela, kiñi ha mu sa zibi ku tahulela ni kwanu kwa Silozi? Mu ine hande, mu bale, mu tokomele. Mu pase tuto ya mina. Haiba ha mu si ka eza hande mwa musebezi, mu ziba kuli ku kena mwa tatubo kwanda ku eza musebezi. Ha mu pasize musebezi, kona kuli kele mu ba ni pasa ya kuli mu to ñola tatubo. Imi ha mu to ñola tatubo, mutu hape kele a yo pasa kwale, hape kwa tatubo bata ku to bapala. Kona kuli yona pasa ye mu fumani yale ya kuli mu to fita fa, kona ye ka to mi tisa kuli ni mina mu to eza hande mo. Ha lu lili kuli mwendi si ku yo fumana 100%, no. Lu bata kuli at least mu pase, ku pasa kona ko kunde. Mi kona ni bata kuli, kona ni ka to mi koca fa. Ni bata kuli yo muñwi ni yo muñwi a kone ku lika luli. Mi ku zwa fateni fa muhato wa bune, ha lu tahe kwa ku ñola tatubo, balikani, mizwale, tatubo sina musebezi ni yona ki ya butokwa hahulu. Lika ze na zi kutelanga, inge ni zi kutelanga, bakeñisa kuli lu bata kuli mutu ni mutu a be ni ciseho ya kuli ha bona kuli yo ñola tatubo, a ine, a itukiseze. Kapa na sweli ku nwa bucwala, kapa na sweli ku eza sikamañi, ki ku siya pili ku tokomela fa tatubo ya hae. Ha felize, kona ka kuta ku zale za na eza. Kona mo ku inezi, kakuli fa, ha lu ituta lika ze swana inge ze, kona fo ku yemi bupilo bwa mazazi a. Ha ku na mutu heba u si ka ituta. Na ziba ku na ni lipisinisi, kono ni yo muñwi ni yo muñwi u ka lekisa, ha ku na ya ka leka ku yo muñwi. Cwale beta ha u na ni pampili, ki pampili ya hao u nosi, mi pampili yeo i ka ku isa kaufela ko i ka ku isa. Ki ba bañata bana ba sikolo ba ni ezanga, ba ni to lutanga ona ze, inge ba teeleza, inge ba eza sikamañi. Ba bañwi mane ba ni ziba, ha ni fumana, "Oh, bo muluti, mane ni fumani musebezi, ni luta kwa Nankuntwe. Oh, ni itumezi, kanti ni mu fumani musebezi. Mu nge ye, mu yo nwa, ne mu ni tusize maswe, besi mina kamba ne ku na se ne ni zibile fale." Kona bunde, ha lu lati kuli mwendi si ku ni fañi, ku bona fela kele mu yo itusa mina beñi, kele mu yo sebeza mina beñi, kele mu ya kakai mina beñi, se mu kona ku itusa mina beñi. Kona nto ye lu tokwa yeo. Mi ku pasa, sina ha ni bulezi, mu swana ku fumana 50, kona mu ka pasa tatubo ya mina. Haiba mu i fumani yeo, kona kuli mu siyezi. Mi ki ku yo kutela hape kwa makalelo, kwa ku yo ñola musebezi hape, ha mu feza ku ñola musebezi hape ni ku to kuta kwa ku to ñola tatubo. Mwa bona? Kona kuli lilimo zi zamaya, li cinca. Kona kuli mutu ha tokomezi, ne ku mwa Sikuwa ba bulela kuli mutu ha tokomezi, Mulimu u tusa bale ba ba itusa bona beñi. Kona kuli teñi mwa Sikuwa yeo. Haiba ha mu na ku itusa mina beñi, ha ku na. Kapa haiba ha mu utwisisi, kona lu li teñi, ni luna lu mi tuse. Ni luna ne lu tusizwe ki ba bañwi batu. Ni luna ne lu tusizwe ki ba bañwi batu, kona mu lu bona fa. Cwale ni bata kuli kaufela mina, haiba ku na ni sika se mu bona kuli ha mu si utwisisi hande, luli, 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 mu na ni nto ya kuli mu tokomele, mu bale, mi mu itukiseze tatubo ya mina. Kakuli ba bañwi ba bulela kuli mwendi Silozi si bunolo. Silozi si taata maswe ni sona. Ki tuto ye ikemezi ni yona fale. I bata kuli mutu a ine, a itukiseze inge lipalo. Kona ni mu bulelela fa. I kona kuli ha u ta fa muhato wa butanu, mulao wa butokwa ku mutatubiwa. Mu ka fumana kuli ha mu fumana pampili ya mina, pampili ni pampili ye mu fumana, mu ka fumana kuli ku na ni milao pili mu si ka kala kale ku ñola. Eni, ba bañwi ba mi fanga milao ya kuli fa ñwi mu si ke mwa talima fa musebezi wa yo muñwi, mu si ke mwa taha ni tupampili twa kutu tu ñozwi-ñozwi, mu si ke mwa eza sikamañi, mu be ni siñoliso si li siñwi kapa ze peli, mu si ke mwa temauna, mu to ina hande-nde-nde. Kono fa pampili fo lu ñolanga kuli mu alabe lipuzo kaufela, inge Silozi sa luna fa, na tatubo ye ni sweli ku bulela fa ya silimo se si taha. Mu bone kuli mwa alaba lipuzo kaufela, mi mu talime linepo za mina kapa ki bukai, mi mu talime nako ye mu ka nga inge mu ñola. Kakuli ba bañwi ha ba fezingi, ba bañwi ki ku siya fela libaka. Bakeñisa kuli ha mu si ka talima linepo, mu ñole, mu alabe ka ku ya ka linepo za mina. Ha ku bata sika ze peli, mu beye lika ze peli. Haiba ki ze ne, ki ze ne. Haiba kuli ki 10, mu beye lika ze 10. Mu toloke hande-nde-nde. Mu ye ka puzo mo i tokwelwa. Cwale ba bañwi mo lu ba bonelanga, ha ba talimi zeo. Fo ku na ni puzo i liñwi, kono ba ka ñola mapampili a malalu. Fo ku batahala linepo ze peli, kono ba ka ñola mapampili a malalu. Fo ku batahala mapampili a malalu kapa 10, kono ba ka ñola fateñi tuka to tubeli. Cwale mu tokomele, mu tokomele, kona lu tile kwanu ku to mi koca. Imi fokuñwi mwa ku ñola, sina mu ngile, mu ziba kuli ki diploma ye. Lu bata batu ba ba itutile luli. Lu bata mutu ku ituta ku zamaela ni bukwala. Kona kuli ha lu bulezi kuli mu tule mubambo u li muñwi, mu bata ku to bona kuli mubambo u li muñwi u tulilwe. Niha mu libezi, kono niha mu li ba ba libezi he sa ba si ka itukiseza, ba ba itukiselize ba beya lika za bona hande-nde-nde-nde. Imi ba bañwi ba bulela kuli mu siye mibamba ye mibeli mwahal'a lipuzo. Haiba mu ñozi puzo ya pili fale, kele mu alaba puzo ya pili kaufela yona, mu tule mibamba ye mibeli, mu tahe fa puzo ya bubeli. Ku bonisa bukwala, batu ba ba eza diploma, sona ku ba batu ba ba na ni bukwala, batu ba ba kenile, batu ba ba ziba se siñwi, batu ba ba iketile hande-nde-nde-nde, batu ba ba ziba ku itukiseza hande-nde-nde. Kona lu bata ku mi bulelela fa. Ku si ke kwa fumaneha kuli ki ku takaula, takaula, takaula. Imi ni bonanga ba bañwi ba ezeza. Fokuñwi ne ba bata ku ñola puzo ya pili. Kele ba libala, kele ba to ñola puzo ya bubeli. Cwale kona ba ka swanisa tumibamba to tu ya kuli ye ne swanela fa, ye ne swanela fa. Kona kuli fa na mi bulelela kacenu fa, ha mu ka ni teeleza kuli, haiba mu boni kuli mu ezize mafosisa, mu ñozi puzo ya bubeli pili ku fita ya pili, mu ñole fela ya bubeli yeo, mu zwelepili kaufela zona lipuzo. Ya pili bwale mu yo i beela kwa mafelelezo a lika kaufela. Isiñi ku inenekeza mwahali hape, i ka tisa mafosisa. Kona kuli mu yo i beela kwa mafelelezo, muboneli yale kapa mulaiteli yale u ka i bona, kapa muluti wa mina u ka to i bona. Niheba kuli ki tuto mañi kapa ki tuto mañi. Ni bulela za Silozi fa, kono niheba kuli ki tuto mañi. Na ziba kuli fa tatubo mu alabela fa mapampili a ezizwe kale. Na kupanga bale ba bañwi ba kuli ku na ni ba ba ñolanga lika ze ñata-ñata. Fokuñwi mwendi ku na ni puzo ye ca linepo mwendi 15. Fokuñwi mwendi tubamba to tu siilwe fale ki to tunyinyani. Mwa kupa pampili ye ñwi ya mwa ñola, mwa ñola fateñi puzo ya bubeli, imi mwa ka beya kwa mafelelezo, ni ka tokwa bona kuli puzo ya bubeli i sa zwelapili. Isiñi ku no dulowa-dulowa tubamba to tu ya kwa puzo kwale. Mu ñole fela puzo ya bubeli i sa zwelapili. Lu ka i bona. Cwale kona taba ye ni bata ku mi bulelela fa kacenu kuli, za ku takaula-takaula ha zi na ku tusa. Fokuñwi mutu n'a ñozi kele a libala kuli ki linzwi mañi la n'a bata ku ñola kale a li siya. Kona kuli taba kaufela i sa utwahala. Ende bale ba bañwi ba ba ñolanga tuñi, tuñi mwa ziba kuli ka swana ku ba ni kanto ka fahalimu. Haiba kuli kanto kale ha ka yo, taba ha i sa li yona. Se talusa lika sisili. Kona kuli kona lika ze mu swana ku itukiseza zeo. Mutu ya itukiseza tatubo, a ine, kona lika za swana ku nga, inga a beya hande-nde-nde kuli a itukiseze tatubo ya hae. Imi fa cwale lu ta fa lika za butokwa, Muhato wa busilela. Mwa muhato wa busilela wo, kono ni bata ku mi bulelela. Muhato wa busilela, lu bulela kuli za butokwa za ku mamela kapa za ku itukiseza. Kona mo ni beelanga. Zeo kona cwale ze mu ka fumana mwa tatubo. Ni bata kuli yo muñwi ni yo muñwi a ine fafasi, inge mutu ya bata ku alaba tupuzo to, taluso ya manzwi a ku bala. Haiba kuli ku na ni manzwi a ku bala, mu ka luta cwañi banana manzwi a ku bala? Mu kona kuli mwa beya, mwa ñola taba yeo, mwa beya mubamba, mwa alaba. Ni ka luta banana cwana ni cwana, banana ni ka ba luta ku bala, ni ka ba luta cwana ni cwana. Ze ñwi lika, mwa kona ku talima mwa mabuka. Kono ze ñwi, swana, bata maikuto a mina. Mina bañi, swana ku fa maikuto, kuli ki cwañi. Mwa hupulisisa kwa pili, kwa mafelelezo, ko ne mu kalezi, kwale kwa mulaho, ko ne mu kalezi. Mu hupulise bo muluti wa mina, ne ba luta cwañi? Ne ba luta sikamañi? Ne ba ezanga sikamañi? Ne ba eza sikamañi mwa kilasi ya mina? Maswaniso ona a swana ku, na beile cwañi mwa kilasi ya mina? Kona kuli lika ze swana inge zale, ha mu ka yo luta ni mina, kona ze mu ka yo eza. Eeni, kona mu bona kuli ni luna mazazi a, Silozi na ne ni si ezize. Mi ha ku na se ni sa zibi mwa Silozi. Kapa mwa ni buza sikamañi ka mi alaba. Ha ki kuli mwendi ni mi alaba haisi ku talima mwa buka. Ha ni talimi mwa buka, lika kaufela ze ni mwa tokwa kuli ni si ezize, na si ziba kale. Kona kuli ha mu luta banana manzwi, mu swana ku bona kuli mwa ñola manzwi ale fa litapa. I ka itinga ka manzwi, mu talime manzwi a utwahala hande, manzwi a ba ziba kale banana. Manzwi, lika ze ba eza banana kwa hae kapa kwa sikolo. Mwa beya fale, mwa ñola linzwi lale, ina. Ha mu ñozi linzwi lale ina, kwa tuko ku swana ku ba ni siswaniso sa mutu ya inzi. Mwa kona ku mu beya neba libizo fateni kapa ki Mulela. Eeni, kapa hape mwa beya linzwi le liñwi. Nca. Hape fale mu beya mutu, siswaniso sa mutu u sweli ku ca, kapa u sweli ku ca apule, kapa u sweli ku ca sikamañi. Kaufela seo se mu ka beya fateni. Ku zwa fateni hape mwa beya linzwi le liñwi, yema. Mwanana, manzwi ale a ba eza kuli ba ziba. Neba kuli mwa kilasi ya mina mu inzi ona fo, mu ka bulela kuli, "Oh, kacenu ni ka ñola linzwi fa, yema." Mu ka bona kuli ba bañwi mane ba ka mi supeza kuli ba yema, kakuli kele mu biza linzwi lale. Cwale kona lika ze mu bata ku mi bulelela kuli, luli, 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 mu swana ku bona kuli mwa luta banana manzwi ale a ku bala kuli ba kone ku bala. Zibo ya maswana taluso. Kona kuli ni sina ha ni mi bulelanga. Mwa kosi ya mina ye, mu swana ku ziba kuli maswana taluso ki sikamañi. Ki manzwi a swana kwa litaluso, kono a cincana kwa muñolelo. A ama sika si li siñwi. Inge kwa mutala ni ka li, "Kalibe yeo ki yo munde, kalibe." Haiba ha ni lati ku biza kalibe, ni ka li, "Musizani yo ki yo munde." Mwa bona? Kona kuli kalibe ni musizani, kona kuli ki manzwi a talusa sika si li siñwi. Kona lu bulela kuli ki maswana taluso. Ba bañwi mane ba bizwa kuli ki maswana milumo. Ee, ki maswana taluso. Cwale lika ze swana inge zeo, lwa zi beyanga fokuñwi ku mi kutisa kwa mulaho ko ne mu ezize, ze ne mu ezize fale mu sa inzi kwa sikolo, mane fa se mu inzi kwa kosi. Mwa bona? Kona kuli mu si ke mwa siya, mu zwelepili. Niheba kuli mu si ka eza hande, mu eze hande. Ni ku zwa fateni ye ñwi ki likezo za ku susueza baituti kuli ba bale. Mu ka ba susueza cwale banana ba nako ye kuli ba kone ku bala. Banana ba banyinyani, kuli banana ba banyinyani, zazi ni zazi, mwa mu to ba luta ku bala mwa kilasi ya mina. Ha ba ya kwa hae, mu ba fe manzwi ao, ba ya ba bala a mañwi. Ni sina ona alale mo ba file, ba ba itutile. Mwa ba fa a mañwi, mu bone ba ka yo ba balisa bo maa bona, kuli ha ba ka yo kuta, ba kone ku ziba kuli ba bala. Cwale kona lika ze lu ziba, ze lu bata zeo kuli mu lute banana ba zibe ku bala. Mu ka ba susueza cwañi kuli ba kone ku bala? Ba bañwi maluti mwa ba ezezanga, mane ba tusanga tumpo mwa kilasi, kuli ya ka ni balela linzwi le, u ka fumana se, ya ka bala le, u ka fumana se. Mu ka fumana kuli mane twanana twa lwanela. Fokuñwi yo muñwi wa lwanela fela, ha zibi ku bala linzwi lale. Kona kuli lwa lu bulela kuli, cwale mu tokomele hande-nde-nde kuli luli, luli, banana ba swana ku ziba ku bala. Mi ye ñwi kikuli butokwa bwa mukoloko wa litaluso za manzwi. Lu na ni manzwi mwa buka ya mina, mwa libuka za mina, mu talime. Kapa ki buka mañi, kapa ki ya Sikuwa, kapa ki buka mañi. Ku na ni manzwi e lu ñolanga, mi a na ni litaluso kwateni. Kwa ki manzwi, kwa ki litaluso. Fokuñwi kwa mutala ni ka li, lu ñozi kuli, mateha. Kona kuli mateha yale, ku i ka talusa kuli ki mutu ya sweli ku nga mubu inge a mateha, kapa ya sweli ku nga mubu Kapa ki mubu mañi nga mateha. Mwa bona, ki ku talusa linzwi lale kuli mu li utwe hande. Ha lu ka bulela kuli mata, kona kuli ki mutu, kwa lwa talusa kuli ki mutu ya sweli ku mata. Kaufela lika ze swana inge ze, kona kuli ki mukoloko wa manzwi. Mukoloko lu bulela kuli ki manzwi a mañata-ñata a ñozwi, a na ni litaluso, kwa ki manzwi, kwa ki litaluso. Kona ha lu bata kuli banana ba swanela ku ziba manzwi a swana inge ao. Sina ni luna ha lu bata kuli mina mwa zibe. Mwa tatubo mu swanela ku a bala. Kona lu zi beile fa. Ze kaufela ze ni beile fa, kona lika ze mu ka yo fumana mwa tatubo ya mina. Mu li tokomele, mu buze haiba mu utwi. Mi ki lika ze mu ka bala, ha mu feza ku bala fale, mwa buka ya mina, mi kona mu ka ziba kuli kanti fa ki sikamañi se si inzi mwahali. Mi lu swanela ku ziba kuli linzwi le li talusa sikamañi. Mi ki a mañata mukoloko wa litaluso za manzwi mwa buka ya mina. Mi mu swanela ku tokomela hande-nde-nde-nde, kakuli banana ha ku na mo ba ka zibela ku bala haiba ha ba zibi mukoloko wa litaluso za manzwi. Kona ni bata ku mi bulelela fa. Mi mu tokomele hande-nde-nde, ki mina bo muluti, mu yeme ka taata, ka pilu ye nde, kuli mu lute banana ba, kuli ba kone ku ziba mukoloko wa litaluso za manzwi. Kuli ha mu beya linzwi le, banana ba ziba kuli linzwi le li talusa se. Linzwi le li talusa se, sina ha ni bulezi kuli ha mu beya, muhezi kwanda ku beya ni maswaniso. Mwanana wa kona ku yo zwa kwale, ha talima fela fa siswaniso, kela a ziba kuli ki mutu ya matisa mota, kapa ki mutu ya inzi mwa mota. Kona kuli kela a ziba kale, a ka ku talima fela fa siswaniso. Kono mwanana yale ha zibi ku bala. Kona kuli mina bo muluti ki mina mu ka mu balisa kuli a kone ku ziba kuli kanti mutu yo ki yena ya matisa mota ye. Mi lu bulela kuli ki ku mata, ki ku matisa mota. Kaufela kapa ki linzwi mañi le mu ka beya fale. Cwale kona lu bulela kuli ki se li ku mina kuli fa kuli mu itukiseze ka tatubo ya mina ye taha mwa silimo se si taha. Sihulu mina ba ba feleleza, kona kuli ki mina ba ba inzi mwa kosi ya mafelelezo. Mu swanela ku bona kuli mwa eza hande, mi mu pase hande, kuli kona kwa mu pasize hande, kona kuli bale ba bañwi ba kone ku to kopisa ku mina ni ze mu sweli ku eza. Mi se siñwi kikuli butokwa bwa ku bulelisana hamoho, puisano. Kona kuli mu ka fumana kuli mwa kilasi ya mina, ki kilasi ya mina, ni mina ni bana ba sikolo ba mina, nako kaufela mu sweli ku bulelisana, mu sweli ku bulelisana. Kona kuli ku na ni tuto ye ñwi, fokuñwi mu bata kuli banana mina mu ba fe mutala, mu biza mwanana yo muñwi, mi mu to bulelisana ka toho ya kuli mwanana ya lofa hahulu kwa sikolo. Mi mwanana yo yena mwa mu bulela kuli, "Ki wena, lwa lakaleza fela kuli inge ki wena yo lofa hahulu. Cwale lwa ina ni wena, mu to bulelisana kwapili." Puisano ki ya batu ba babeli, ngambolo ki ya batu ba bañata. Kona nto ye mu swanela ku ziba. Mi kona kuli puisano, ha lu bulela za puisano foo, kona kuli lu bulela kuli ki batu ba babeli, ki mina bo muluti ni mwanaa sikolo yo muñwi. Kona kuli mwa mu bulelela kwa makalelo kuli, "Aa, kikuli ki wena yo lofa hahulu. Lu bata ku kandeka fela kuli lu supeze bana ba sikolo ba bañwi kuli lu bata ku bulela sika sikamañi." Kona kuli mwanana yo u to kala, "Mu zuhile cwañi bo muluti?" Kapa ki mina ye mu kala, "U zuhile cwañi Mulela?" "Ah, ni zuhile hande bo muluti." "Hape kiñi mazazi a ha u bonahala kuli ha u tahi hande kwa sikolo?" Mulela u ka mu bulela kuli, "Ah, bo muluti, ne ni kula, mane ne ni lobalizwe mwa sipatela." "Oh, no lobalizwe mwa sipatela, kono u bonahala kuli mane ni mubili wa hao no bata ku fela hanyinyani." "Oh, ni mane, kanti ki butuku mañi bwa no kula?" "Oh, no, ne li sihotolwa, cwale fa mumizo fa ne ku na ni tutombo." "Oh, cwale ne ba ku file mulyani?" "Ne u zo alafiwa hande." "Ne ni zo alafiwa hande." Mwa bona? Kona kuli cwale fa u ka ona ku, "Fa ni kana ni taha kwa sikolo bo muluti. Ne ni kula fela, kona ne mu si ka ni bona." Kona kuli ha ba sweli bo muluti ni mwanaa sikolo yale ha ba sweli ku kandekisana, bale ba bañwi ba teeleza, mi inge ba bona kuli mu sweli ku kandekisana. Mi ha mu kandekisana, mu bonise likezo, ni yena yale a bonise kuli, "Ha mu bone kuli mubili wa ka mane no felile, kona kuli ne ni kula luli, mi ki niti luli no kula, mubili wa hao mane u fokozi." Inge mu bulelisana. Ku zwa fateni foo hape mwa nga ba bañwi banana, ba kona ku ba banana ba babeli, yo muñwi ki ya lekisa mwa sintolo, yo muñwi ki muleki, u bata ku to leka, mwendi u bata ku to leka lico, mi wa taha mwa sintolo. Eeni, mwa lintolo mwa bonanga kuli buñata bwa mwa lintolo batu ba to bulelisa, "Ah, mu zuhile cwañi? Ah, lu zuhile hande, lwa mi tusa ka lifi?" Ba bañwi mu ka bona kuli mwa lintolo ze ñwi ku na ni ba ba zamaya-zamaya, ba zamaya ba tusa. "Oh, ku na se lu bata ku mi tusa. Oh, eeni, ne ni bata ku buza ko ku na ni shuga." Ba ka bona, "Oh, kwa shuga ina kwale. Oh, ne ni bata ku buza ko ku na ni nama. Oh, nama inela kwale." Ba mi isa mwa lintolo, inge ba mi shimba, inge ba mi isa mwa lintolo. Mwa bona? Cwale ba bañwi, kaufela zale mwa zi luta banana kuli ba bulelisane, wena ki wena yo lekisa mwa sintolo, wena, mo ba bonelanga ha ba yanga mwa lintolo, ze si ezahalanga ki sikamañi? Kona kuli ka ku na lika ze mu swanela ku luta banana zeo kuli ba kone ku ziba. Imi se siñwi kikuli, mulelo wa muñoli yo Piaget wa zwelopili. Kona kuli mu ka fumana kuli ku na ni ba bañwi mwa libuka za mina mo, bañoli ba bañwi ba ba fanga likelezo. Inge muñoli yo Piaget, ku na ni lika ze ñata-ñata za n'a bulezi. Imi u fanga maikuto a kuli batu ba zwelepili, ni ba si ke ba siya. Ze mu swanela ku latelela ki lika mañi? Mwa bona? Kona kuli ki muñoli yo munde. Haki kuli mwendi ki yena a nosi. Lu na ni bañoli ba bañata-ñata mwa libuka za luna mo ze lu fumananga. Imi ba lu fa likelezo za kuli mu zibe se, mu zibe se, mu zibe ku bala ni ku ñola. Ha mu ziba ku bala ni ku ñola, mu swanela ku eza sikamañi? Ha mu ziba ku teeleza, mu swanela ku eza sikamañi? Ha mu bata ku ziba puo ya mina, mu swanela ku eza sikamañi? Kaufela zeo ki lika ze ba supeza luna maticele kuli ni luna lu supeze bana ba sikolo ba luna. Mi kona ni bata ku mi bulelela ko ze swana inge zeo. Mi ku zwa kwateni ye ñwi kikuli butokwa bwa mibala, linombolo ni sibupeho sa lika, ku bapisa libupeho mwa ku bupa zibo ya mwanana ya ku bala. Mwa bona? Mwa likolo za kaufela, mwa likolo kaufela, mu ka fumana kuli maticele luli, luli, luli ne ba fumani kosi ye nde luli. Kakuli ha ku na ticele ya ka luta fela manzwi ku a sa beye fa chart, inge fa litopa ze nyinyani. Wa ka beya fa kakadi. Imi kakadi kale fokuñwi wa sebelisa mubala. U ka sebelisa mubala kuli fa kakadi fa fo ni ñozi ina, kona kuli ka sweu. Fa kakadi fa fo ni ñozi yema, ka fubelu. Fa kakadi fa fo ni ñozi soka, ki ka ndilu. Mwa bona, kaufela zeo, muluti ni muluti, kona kuli wa ñola tunto, manzwi ao, imi fa manzwi ao, u ka beya fateni tuswaniso. Ha bulela kuli ina, ku na ni mutu ya inzi. Ha bulela kuli yema, ku na ni mutu ya yemi. Imi inge inzi fa kachati. Inge u swanela ku balisa banana halalu. Banana ba swanela ku kutela halalu linzwi lale. Inge ona cwale mwa ka ezeza yena. Soka, hape ba kutela ni bona. Hape wa li kutela, hape ba kutela, hape wa li kutela, hape wa kutela. Ona cwalo hape u ta fa linzwi le liñwi. Ha felize fale, wa kona ku kopanya-kopanya tukadi twa hae. Kona a nga kalikañwi inge a supeza banana. Ki linzwi mañi le? Haiba u ngile lale la ndilu, banana ba ka ziba kuli u ñozi fateni linzwi leo soka. Haiba u ngile lale le linswi kapa le lifubelu, u ka ziba kuli banana ba ka ziba kuli fale u ñozi fateni yema. And haiba u ngile ka kasweu, banana ba ka ziba kuli u na ni linzwi mañi. Mwa bona, kele mu luta lika ze peli mwa nako ye swana. Cwale kona lika ze lu bata ku mi bulelela fa kuli, luli, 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 mu swanela ku bona kuli mwa luta banana mibala. Ha lu ka ta fa linombolo, linombolo ki za butokwa hahulu mwa puo ya Silozi. Mu ka fumana kuli banana mazazi a, ba bala mwa Sikuwa. Ha ba zibi linombolo mwa Silozi. Ha ba zibi mazazi a viki mwa Silozi. Ba ziba fela mwa Sikuwa. Kakuli maluti bale ba ba luta Sikuwa, kona ba ba tiiseza luli, luli, luli. Cwale baituti ba ka, na mi kupa kuli luli, luli, ha mu ka yo kala ku luta, mu beye banana ba mina linombolo za mwa Silozi. Mu ba lute linombolo za Silozi. Mi linombolo zeo zi kona sona ku ñamekwa mwa kilasi ya mina. Kuli banana, fo ku na ni, ha mu ñola fateni 1, kona kuli banana ba zibe kuli ki pili yeo, kapa ze peli, za bubeli, ze talu, za bune, ze ketalizoho. Ba zi zibe banana. Neba ku yo fita fa 10. Eni, 10 ni 10. Eni, ketalizoho nto tukai, nto tukai. Kaufela seo mu swanela ku luta banana, ba swanela ku ziba linombolo mwa puo ya bona. Mi ku zwa fateni, banana hape mu ba lute libupeho. Banana ba bashimani ba kona ku yo nga libupa ku to eza likomu. Basizani bona ba kona ku nga libupa ku eza fateni tumbututu twa bona. Mwa bona? Kapa ba kona ku nga masila, ba bañwi ba eza fateni tumbututu twa bona basizani. Ende bashimani ba kona ku nga tukota inge ba beta misokwani, ku beta tipa, lika mañi kaufela. Lu swanela ku luta banana kuli ba swanela ku sebelisa ngana ya bona ku bupa sika fa sika se siñwi. Imi ki lika ze tokwahala zeo. Imi mwa kilasi ya mina, na ziba kuli kwa kilasi ku ka ba ni tuto yeo ye bizwa kuli ki art. Ka ha i taha fale, mu beye banana ba swane ku swanisa sika, banana ba swana ku eza sika. Ni fa mapampili, fa ma newspaper, fa lika mañi kaufela, banana ba eze lika ze bona kuli se ne li se, u kene ni eza fateni se, se ne li se, kene ba eza fateni se, sale. Mwa bona, ku na ni banana ba bañwi ba ba ziba ku swanisa hande-nde-nde-nde. Inge ba inzi mwa sitopa sa bulalu kapa sa bubeli, ba kona ku swanisa hande-nde-nde, kakuli mu ba lutile kuli ba kone ku swanisa. Kilasi ya mina i ka ba hande-nde-nde-nde. Ha mu ba bulela kuli, "Cwale fa ni bata kuli mu swanise lipula za mina," yo muñwi ni yo muñwi a swanise sipula sa hae, banana ba ka zi swanisa. "Ni bata kuli yo muñwi ni yo muñwi a swanise museme," banana ba ka swanisa. "Ni bata yo muñwi ni yo muñwi a swanise peba," banana ba ka swanisa. "Ni bata kuli yo muñwi ni yo muñwi a swanise nja ya hae," banana ba ka swanisa nja yeo. Kona lu bata kuli luli, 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 lu lute banana lika ze swana inge zeo. Ba kone ku eza lika ze ñata-ñata, ba beye libupeho ze ñata-ñata, ba zibe linombolo mwa puo ya bona ya Silozi, ba zibe likweli mwa puo ya bona ya Silozi, ba zibe mazazi a viki mwa puo ya bona ya Silozi, ba zibe mibala, ha ba talima mibala ya bona, ba zibe kuli mubala wo ki mubala mañi, dress yo tinile yeo, uniform ya mina fa sikolo ki mubala mañi, bo muluti wa mina kacenu ba tinile cwañi, ki mubala mañi wo ba tinile. Mu swana ku luta banana kuli ba kone ku ziba lika ze swana inge zeo, imi ba itute hande-nde-nde-nde. Sina ha ni mi bulezi, kaufela zeo, niheba muñoli yo, kona ha lu bata kuli lu kone ku ziba lika ze swana inge zeo. Mu lute banana ku bala. Mu lute banana ku ñola. Mu lute banana ba be ni zibo ya ku teeleza. Mu lute banana ba be ni zibo ya ku bulela. Kakuli ba bañwi banana ki bale ba ba bulela ba na ni sikukuma, kona kuli kwa ku bulela inge ya bata ku lila. Kona kuli banana bale, mwa ba luta kuli mu no bulela kwa ku ankufa kuli butuku boo, kapa ki butuku, kapa ki sikamañi, fele. Kona kuli mwa kona ku ba luta cwalo. Mi se siñwi ki kuli butokwa bwa ku peletela, ni sa kutela hape mwa banana kwa butokwa hahulu. Ha ku na mwanana ya kona ku bala haiba ha zibi ku peletela. Kona mu bona kuli mazazi a, ha ba ba luta, ba ba luta ka ku ya ka mubizezo wa litaka, ka ku ya ka mubizezo wa manzwi. Banana ba ka bizwa, u ka buza pili, u ka fa mulumo pili, kona a ka biza linzwi. Kona kuli banana ba zibe hande-nde-nde. Kona kuli mwanana niha a li peletela linzwi lale, a swana ku li biza pili, kona a ka li peletela. Mu swana ku luta banana sika ze swana inge zeo, kuli ba kone ku ziba manzwi. Mwa kona ku beya manzwi a mabeli kapa a malalu fa litapa. Imi mu bata mu ba lute banana bale. Imi kwa mafelelezo mu ka ba bulela kuli, yo muñwi ni yo muñwi u swana ku ziba taka ni taka fa, imi mu ka ñola. Kapa haiba mu ezi cwalo, mwa kona ku ba luta manzwi, yo muñwi ni yo muñwi a ñole libizo la hae. Banana bale mu ka fumana kuli ku na ni banana ba eza kuli mabizo a bona ki ale a matelele luli. A ka yombokwa kwa ku iñola luli. Mu swana ku ina fateni ku luta mwanana ya swana inge yo. Ha ku swane ni mwanana ya ka ñola fela linzwi, libizo le Mwiya, kakuli ki le likuswani. Kono mwanana ya ka ñola linzwi lale a ka yombokwa, a ka ongolelwa. Mwa bona? Kona kuli u ka ina luli ku ñola linzwi lale, u ka libala litaka ze ñwi. Cwale kwanda ku ina ni banana bale, ku ba luta luli, ku ba luta litaka zale, kuli ba kone ku zi ziba kuli, ho zwa ku ye taka ye, u taha ku ye, u taha ku ye, mi mulumo wa taka ye ki wo ni wo. Ha se ba zibile mulumo, kele ba ziba litaka zale, cwale banana kona mu ka ba luta mabizo a bona. Mi sina ha ni bulelanga kuli mwa kilasi ya mina mu be ni nto, maalufabeti kaufela mwa kilasi ya mina. Imi ha mu a beile, mu beye mabizo a banana ni banana fateni kuli niha mu siyo, banana ba zamaya ba potoloha, ba zamaya ba potoloha inge ba ituta manzwi ale. Cwale kona nto ye ni bata yeo. Cwale se siñwi se lu bata ku taha fa ku sona kikuli, muswalelo ni muinelo o lukile wa mwanana ha nze a sebelisa siñoliso sa hae, ha nze a ñola. Lu bonanga kuli ku na ni butata. Mwanana haiba kuli inge a ina, inge a sikami, muñolo ni ona u ka sikama. Mwanana haiba wa ñola inge a lobezi, muñolo ni ona u ka lobala. Mwanana haiba inge a yemi, kona kuli muñolo wa teñi u ka mi supeza kuli mwanana yo na ñola inge a yemi. Cwalo na kuli kona butokwa bwa mina bo muluti fo, kuli mwanana ha ina fa sipula sa hae, sa bata ku ñola, mwanana a ine hande ka likute. Kona lu sweli ku bulela kuli, kwanda kuli ku be ni likute mwa kilasi ya mina, kona kuli mu ka bona kuli lika kaufela zi ka zamaya hande. Banana mwa ba inisa hande mwa sipula ni ku mu fa siñoliso sa hae kuli a si swale hande. Ha sa si sweli hande siñoliso, a kale ku ñola hande. Mi ha lu ñola, lu kalela kwa lizoho la nzohoto, lu ya kwa lizoho la silyo. Ha ku na mutu ya kala ku ñola ku zwa kwa silyo ku ya kwa nzohoto. Ha ku na. Kaufela luna, kapa u ñolisa lizoho le, kapa u ñolisa lizoho le, sona ku kalela kwa, ku ya kwa. Mi ku zwa fateni, mwanana haiba ha si ka ina hande, muñolo ni ona u ka shendama. Ona cwalo mwa inezi. Cwale kona muhato wa luna maticele. Mi ku zwa fateni, u swana ku bona kuli mwanana a swale siñoliso hande ka swanelo. Isiñi ku si swalela, ba bañwi ba swala kwa mafelelezo luli. Ha ñola mane ni munwana wa hae so u utwa butuku, kakuli ni wona u sweli ku gunka fa pampili fale. Kona kuli ba swale hande, ba siye sibaka sa siñoliso, si ñole sona siñi, isiñi kuli siñoliso seo ni lizoho la hae ha ñola, ni ona tunwana tu to ñola fafasi. Kwa mafelelezo, ki la luluha tunwana. Imi ba bañwi ha ba swala kapa ki sipendiso, ba zibe ku penda hande-nde-nde-nde. Kakuli mu ka fumana kuli banana ba bañwi, u yo si swalela kwa mafelelezo, kona kuli sona ha si to penda, ki sona siñi se si sweli ku ipenda. Yena nto, maata a hae ha yo fateni. Mwa ba supeza kaufela lika ze swana inge zeo. Kona mutomo wa mina bo muluti. Kona kuli ku si ke kwa fumaneha kuli banana ba ba zwa mwa kilasi ya mina, kona ba ka yo fa butata mwa kilasi ye taha. Ku fumanehe kuli mwa banana ba ya mwa kilasi kwa muluti yo muñwi, muluti yo hale a yo mi lumba kuli luli ne mu ezize musebezi. Isiñi kuli muluti hape a yo kutela ze ne mu ezize mina, bakeñisa kuli mina ne mu si ka zi eza hande. Lwa bulela ze, kakuli lu ziba kuli se mu feleleza kosi ya mina, mu ka feleleza kosi ya mina, mi ha mu feleleze kosi ya mina, mu ka yo ina mwa kilasi ya mina, mu ka yo fiwa kilasi ya mina mu nosi. Ki mina mu luta lituto za mina, kakuli ku kala mwa grade 0 ku isa mwa grade 3. Ki mina, ki class teaching. Ki mina mu ka yo luta banana bale. Mi mu swana ku bona kuli mu ka yo ina luli, imi mulangu ha u lila, mwa cinca tuto ye, wo ha u lila, mwa cinca fa se li lipalo, bana ba sikolo ba ka. Imi mu swana ku bona kuli mwahalaa lituto za mina mo, mu swana ku bayanga tukolasi ku swana inge fokuñwi ki ka pina, ka fokuñwi ki ka mukanga, hape kona mu taha kwa tuto ye ñwi, hape ba opela ka pina, hape mu taha fa tuto ye ñwi, ona cwalo. Cwale kona mo ku swanelela. Cwale banana ba swana ku bona kuli ba inzi hande-nde-nde-nde. Isiñi yo muñwi liutu li inzi ku sili, le liutu li inzi ku sili, sihulu bashimani, kona ba ba kataza hahulu, kakuli ba ziba kuli ba tinile malukwe, kona kuli ba kona ku ina mo ba latela. Kono kanti ku na ni muinelo o munde, mwanana wa swana ku ina ha inzi fa sipula, haiba u sweli ku ñola, u swana ku ina muinelo wa ku ñola, isiñi ku ina muinelo kaufela wa fumana. Eni. Cwale basizani bona, fokuñwi mwendi ba tinile lika mwahali ni bona, kipeto ba ina muinelo wale wa ku eza kuli ha ba bilaeli, kakuli ki banana, ha ba bilaeli ku swala niheba sikoci kapa cwañi. Kaufela zeo mwa swana ku ba luta kuli ba ine hande-nde-nde, ba bone ya hande-nde-nde-nde. Se siñwi se lu bata ku taha ku sona kikuli butokwa bwa ku bala pili mwanana a si ka ziba kale ku bala. Ku na ni lika ze eza kuli kwa hae banana ba lutwa ku balwa. Mwanana mu ka fumana kuli haiba kuli a si ka kena kale sikolo, a si ka taha kale kwa kilasi, ha ku na sa n'a keni. Kono mwanana mu ka bona kuli mwanana yale wa kona ku bala a nosi, kakuli wa utwanga ku ba bañwi inge ba bala. Wa utwanga ku ba bañwi kapa mwa lipina, kapa kwa keleke ya bona, kwa church, ko ha ba ya kwateñi, ba bañwi ba bala. Nihaiba ha zibi kuli litaka kapa nombolo ya sweli ku bala yeo ki ifi. Ni ka fumana kuli fokuñwi u sweli ku bapalisa tano, tano, ki Labutanu kacenu, ki Labutanu kacenu. Kakuli u utwile mutu yo muñwi ya n'a bulela kuli ki Labutanu. Kono ha zibi kuli butanu ki sikamañi. Kona kuli ha ka to fita mwa kilasi fo se mu sweli ku bulela kuli, "Oh, kacenu ki Labutanu. Oh, kona butanu ye ne ni utwile fale. Imi butanu i ñola cwañi?" Cwale banana mwa ba luta cwale kuli ba kone ku ziba. Imi ha se ba zibile banana, kona kuli lika kaufela li kele li ba hande. Imi ha ku na mwa ka zibela ku bala haiba mwanana ha mu si ka mu luta butokwa bwa ku bala. Imi mwanana u swana ku ziba ku bala pili a si ka kala kale ku kena sikolo. Mi se siñwi kikuli butokwa bwa maticele bwa ku luta mukwa wa ku teeleza. Maticele ba nako ye, mwanana wa bulela, ni yo wa bulela, ni yo wa, ba palelwa ku bulelela banana ba kuli, "Ha mu kuze. Fa ki ne ni bulela ka, ha mu kuze. Simata fa ki yena ya bulela, ha mu kuze." Yo, kilasi kaufela i eza lilata. Ba sa to kena fela bo muluti, mane ba bañwi ba pahama, ba bata ku ba pahama niheba fa toho. Lwa ziba kuli, eni, ku swana ku ba ni silikani, kono silikani seo si si ke sa fitelela luli kuli banana ba sa teeleza ni ze ne ba tezi. Mu swana ku bona kuli mwa fa likute, fa ni ka mi kandekela kakande. Ni bata kuli kaufela mina mu teeleze. Ha ni lati ya ka nyanganyisa sipula, ha ni lati ya ka bulela, kapa ya ka shobota, kapa ya ka eza sikamañi. Kaufela mina mu teeleze ku na, mo ni ka bulelela. Kona kuli mwa luta banana bale kuli ba teeleze hande-nde-nde-nde. Mi ha se ba teelelize hande-nde banana bale, ni bona, ha mwa bulela ni bona, ni mina mu teeleze. Mu siye mwanana a bulele esi kwa mafelelezo. Kapa ku na ni mafosisa za sweli ku bulela, mu mu siye mane a yo feleleza, kona mu ka mu sikilula. Mu sa kena fela fahali, mu tiseza kuli mwanana a be ni boi. Mwa ziba kuli lu na ni banana ba bañata-ñata, lu na ni likwata ze talu. Ku na ni banana ba ba ziba hande, ba ba si na boi. Mu ka fumana kuli buñata bwa banana ba ba ziba hahulu ki bale ba ba si na boi. Mu ka fumana kuli banana ba ba inzi fahali ba na ni boi, hape ba ziba. Banana bale ba mafelelezo bale ba eza kuli bona ha ba zibi, ha ku na se ba ziba. Kono banana ba ba eza hahulu boi. Kakuli ha ku na sa ziba. Mu sa mu supa fela, sala yema. Kona kuli ha sa ziba kapa a lile, kapa a eze cwañi, kakuli ha ku na sa ziba. Cwale banana bale, kwanda ku ba kopanya-kopanya, luli mu ba kopanye ni bale ba ba ziba, ni bale ba ba sa zibi, mu ba kopanye hande-nde-nde-nde, kuli ba kone ku ziba. Cwale kona lika ze mu swanela ku ziba mina bo muluti. Isiñi kuli mwa kilasi ya mina ki lilata fela. Ba ba liza lipula, ba liza lipula. Ba ba zamaya, ba zamaya-zamaya. Ni mina inge mu inzi. Kapa fokuñwi bo muluti ha mu to fita, mu sa li ku inelela fa sipula, mu sweli ku luta linombolo, mu sa li ku inelela fa lipula. Cwale kona kuli lika ze swana inge zeo ha zi utwahali hande. Eni, kona kuli ni feleleze fa, kona kuli lika kaufela ze ni bulezi fa, ni ze ni siile kaufela, ze ni bulezi fa, mu zi tokomele, sihulu ze zinzi fa busilela fa, kuli mu feleleze hande-nde-nde lika za mina, mu zi eze hande, mu ine, mu itukiseze hande mwa tatubo ye taha ye, imi mwa tatubo ye taha mwa silimo se si taha. Kona kuli nto ye ni to luta fa ki ya silimo se si taha, mina ba ba to taha fa silimo seo, mu tokomele ze ni bulezi, mi mu zi latelele. Haiba ku na ni fo mu sa utwi, mu ni lizeze, ni ka mi alaba. Imi kapa mu ñole liñusa, ni ka alaba liñusa leo. Kapa haiba kuli ni na ni swanela ku mi lizeza, ni ka mi lizeza, haiba kuli ku na ni se si inzi mwa foni ya ka. Cwale na mi kupa luli, mu tokomele lika zeo. Imi mo mu ka luta cwañi banana sipelete? Mu ka luta cwañi banana muswalelo wa siñoliso ha ba inzi? Mu ka luta cwañi banana ku bala? Mu ka luta cwañi banana ku teeleza? Mu ka luta cwañi banana kuli ba zibe ku bulela? Mu ka luta cwañi banana kuli ba kone ku tokomela ze ba lutilwe, kapa ku kandeka makande? Mu ka ba luta cwañi banana ba swana inge bao, ze swana inge bao? Cwale kaufela zeo ni bata kuli luli mu zi tokomele. Mu ka luta cwañi banana puisano? Mi mu talime ni mulelo wa muuna yo, kuli muuna yo na bata ku eleza sikamañi. Cwale lika zeo kaufela ni kupa kuli mu zi latelele, mi lwa taha kwa mafelelezo a tuto ya luna ya kacenu. Thank you.